Us ise vanzade par câs cjocolate dal ûf di Pasche e no savês ce fâ di jê? No impuarte, us dîs jo ce fâ par podê tornâ a riciclâle. Prime di dut o vês di lavâsi ben lis manutis e po dopo o vês di metisi intor un grumalut par no sporcjâsi. O vês di savê che la cjocolate, cuant che le comprais, le cjatais dure, solide. Se le meteis al cjalt, si disfe e e devente licuide. O vês di cirî des piçulis formutis, e jo lis ai, par esempli, a forme di cûr, in silicon. Ventaran un gucjarin, la cjocolate disfate e lis forminis. Jo lis ai a forme di cûr o, come che o viodês, a forme di piçul ovut, a forme di cuninut. Jemplait di cjocolate ogni busute fin tal ôr, a forme di rassute, a forme di piçul ovut, une altre rassute, opûr un altri cuninut. Jemplait ben di cjocolate fin tal ôr. Po dopo sparniçait la cjocolate intune altre formine, jo le ai a forme di curisin. Cuant che dut al è pront, visaitsi di fâsi judâ a meti tal frigorifar par 30 minûts e cjalait ce sorprese! Di licuide e je tornade a solidificâsi la cjocolate. Cjalait l'ovut, la rassute, un altri piçul ovut, un cuninut. Mi soi divertide ancje a fâ altris formis, come par esempli la teiere o une confezion di mîl, un biscotut, un altri biscotut. Par daûr o podês meti un pocje di cjocolate disfate e o tacais cun chel altri piçul biscotut. Zirait la formine a forme di curisin e cjalait ce biele sorprese. Mi soi divertide ancje doprant un sfuei di plastiche cui balins, savêso chei che a fasin rumôr? E la cjocolate a forme di nît di âf. I cjocolatins a son pronts e jo o soi pronte par mangjâju. Si viodìn a la prossime lezion, fruts, e lait a cirîmi su YouTube e o vês di scrivi Mestre Daria. A la prossime, mandi!